Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, tapuk kama parminggota sadarion, jumulu mahita martangyang di bagasa rohat tabe, martangyang mahita. Amen. Maredde Huria. Oh Tuhan suhiki maha sondangi rohaku takas gogoku soada dia Tuhan parindas Tuhan adonok Deo nama Tuhan parindas Tuhan adonok Deo nama Tuhan marguna di dan godang senamot Deo di kecang di sambuloki Oh Yesus sartaku tu sido si olu sonang rohake Oh Yesus sartaku tu sido si olu sonang rohake. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Halo mohon Jehovah, jadi lehonon nama Tuho na pinangido ni roham. Pasahat madalanmu tu Jehovah, jala haposi ibana. Asa ibana paturehon, pahohom maroham maradopon Jehovah, jala ibana paimaima. Say marhaposan tu Jehovah maho, jala ulahon nadenggan. Asa holong rohani Jehovah midaho uhum, jala dang tagamon tadikononna akka naneasianna. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, say tugu-tugu jala rajaima rohanami marhite-hite toddimi, asa olo hami manangihon dohot majalo hatam, say pahotma hatam di bagasan rohanami, asa lam ibbaru jala lambadia rohanami, say hurupi ma asa lam marhaposan hami tuanakmu, Tuhan Yesus Kristus, asa jumpa kami hanguluan salileng-nilileng na. Amen. Maredde Huria. Tuhan dibata saramotima daging dohot tundinami hidup panghiduanami say pahipasme hamion sudi. Tangion hamu ma patik ni debata, ima patik parjolo, sahatu patik pasapuluhon.
patik parjulu. Ahu do Jahoba de batam ninna de batatta, dang jadi marakup ahu bahenonmu de batam. Patik paduahon, dang jadi ganaunmu jala dang jadi sumanonmu, manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gutung gabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni de bata yang gosoture dalanna, ay hona uhum na rusugut akka na marseneang di guarna. Patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, dinaono marima ulahamu nasa silonmu, alai anggo ari papituhoni, ari padarian ni Jahoba de batamdui, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, ro di pinahanmu, ro di isini hutani halak pe na mangebati hutam. Ay dina onom ari do di toppa de bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana di ari papituhoni, di baheni do ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari padarian nai jala di perbadiai. Patik palimahon, iku pasanga pemudo na torasmu, asa martua ho, jalaliling mangulu di tano na nilehon ni Jahoba da batam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakku. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakkon hata na sututu maradopod donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham donga sari penidonganmu. Manang naposona bawah, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behapat dok ni debata taringot tu patik na sapului, oddo. Ahu do Jahoba de batam ninna de batatta, pargogo na suatu dosan jala parrimas. Siluluhod dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akka na suguroha diahu. Alayasido rohaku di akka na maribu-ribu, akka na marholong ni roha diahu, na somangalaosi patiki. Ido sahatna, rap mangidogogo mahita tu debata, la mangulahon na bartu patik nai. Alit Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon na bartu patik mi. Amen. Maret de Huria. Sakit
tatopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar parasi jala pertalup ni roha jalan nabasar doho. Saya marpangulahi maroham midahami dibaheni saya sama sude dosa nami. Dangadong na upangasahon hami dukon asini roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu na pangasahon hami tujulom. Dibaheni pasonang jajala apuli mahami akan nahinakop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Umapapita gabi dosa do iba naso tumadda dosa di bahen debata asa gabi hati goran ni debata hita marhite-hite ibana hasangapun mari debata na digijang. Amen. Marit de huria. Tabigi mahata ni debata turpuk di hari minggon epistel sada Korintus 3 ayat 10 rodi 10 tajahama marsika soring manang responsoria. Hobar tua sini rohani debata nani lehon nai tuahu hupauli ojahani songon pinahin ni padde bagas na bisuk na asing do muse pajongjong bagasi alay ganup mamatahon manang beha pangalason na disi. Aidang tarpauli ojahan na asing dukon ni naong ojaki ima Jesus Kristusi. Asamolo di pauli di atas ojahani manang sere perak batu na arga hau lam-lam manang durame. Gabe patar donani ulani ganu, ari sogoti do Paulo ponsa, ay papataran ni api mai, asa api do mangujuni, manang beha ulaon ni ganu. Molohot ulaon na pinaulinai, jalaon na do upa. Molo soksohana ni ulanai, luangan maibana, malua donian anggo ibana, alay songonanianet sian api nama. Dang diboto hamu joroni batado hamu
Jalato dini bata maringanan di bagasan hamu. Agohonon ni debata dona mangagohon joro ni debata aina badia do joro ni debata imahamu. Ido sahatna martua mahalak na tumangiw nata ni bata jala nauk peopsa. Amen. Marede huria. Tuhan Yesus berengah di Roma marsomba tunjulu masa lelengah manjua daftar bahenang martoa dilulu oleh Tuhan diutono natu nada nanda potano deo Tuhan disondua sadosaku di batu akib monanga di banuda naik gogodo di lehotu akib dia magoa di baporte beo daging tondi dohotro aku Olah Yesus patuah salut natin alon godo anuan detong hati sirang ausian dosaki lam jonok tuoleh Tuhan saitan dia sai dosaku di batu akib monanga di bamuda naik gogodo di lehotu akib dia Tahatid dakkom ma hapor seot tai songon nahi tinit dakkon ni dongata sa hapor seot di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugo na sohatudusan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai ima na tinubun ni si Maria nagabagabian si Anton di perbadia antorang sabubuan ido tuhata na tumaw na bernit di panguman ni Silatus na mati terpajal di hau pinor silang na tua tu banuturu dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu ni debata amanai pergogo na suatu dosan di sima ibana pai mamulak suatu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea tutut di perbadia jaladong sada huria na badia huria hatopannya Kristen akka na badia dohok dihasisani dosa dohok dihatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohok dihangoluan na sora suda. Amen. Marede huria. Uhir batik motoro ake
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha ima na mga ramoti ati-ati roha dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Amuakamang dohot akay na nami dihita saluhutna na hinahulungan di bagasan goar ni Kristus Yesus. Hatani debata nagabe jamita di mingguta sadarion itonga-tonga ni parsaurata rabdohot debata dienet sian hatani debata na tersurat di buku 2 Raja-Raja bidu 20 mamuka sian ayat sada sahat tu ayat 14. 2 Raja-Raja 20 ayat sada sahat tu ayat 14 songonomma hatana. Dungi disuruh Raja Ima suruanna asa paluhutto tujuluna saluhut situa sia Juda dohot Jerusalem. Dungi nakok marajai tu zoro ni Jahoba rap dohot sude bawa sian Juda dohot sude pangisi ni Jerusalem rodiakam halim dohot panurirang dohot sadok situan natorobi tole akan met rodi nama gudang laos didok koma majaha tu pinggol nasida saluhut hata di buku para jajian najupang di bagasan zoro ni Jahoba. Dungi jongjong marajai tula bukti yangi laho mabahen parpadanan di hadapan ni Jahoba. Ikon naeng mangihutut tu Jahoba dohot bangaraduti akatonana dohot panidangionna dohot aturanna sian nasa rohana dohot sian nasa ate-atena laho pahotton hatani padanon. Akan tersurat di bagasan bukuon. Jadi sadok bangsoi mangudukon padani. Dungi didokor Raja Ima situani malim Hilkia dohot aka malim paidua dohot aka si jagapitu asa parwaronna sia joro ni Jahoba sude ula-ula aka napinaulin di bal dohot di sobaon asera dohot disedok parangat di langit. Laos ditutung ibana ma luhut nai di balian di Jerusalem. Dia kaladang martopihon sungai Kidron. Jala sirabun nai didokod do buanon tu Betil. Dungi di paizur Raja Ima halak malim-malim. Akan apinabakit ni Raja sia Juda. Asa manutung daupa nasida di atas tabak aka na di bagasan hutani Juda dohot humaliang Jerusalem. Tole huhut aka zolma na manutung daupa di bal di matani ari di bulan dohot di sude bintang ima sadok parangan di langit. Didokon rajai huhut parwaron gana-ganaan asera sia joroni Jahoba tu balian ni Jerusalem.
tururani sungai Kidron, laos ditutung doi di rurani Kidron, jala digopui gabe sirabun, jala sirabun nai disabur hodo tu tanoman ni halak situan natoropi. Akup ni dilohai do aka bagas ni bawa, aka namar zolmahon bawa, aka namar donokon zoro ni Jahoba, inganan ni paropuan aka namar tonun abid udung-udung di sobaon asera. Dungi didokon maro sudi malim sian aka huta di Juda, jala diramuni aka tabak, panutungan ni aka malim di Daupa, olat ni geba sahat tu Berseba, jala dilohai aka tabak di partukoan, tole tabak di haroroan tu bahal ni si Joshua, iduk ni hutai, na dihabirang ni ganup zolma na masuk tu bahal ni hutai. Alayang wa kamalim ni tabak, dang jadi mamili di atas ni langgatan ni Jahoba na di Jerusalem. Asal mangan sagu-sagu nasoni asoman nasida di tonga-tonga ni akka haha anggina. Diramuni ibana huhut topet na dirura ni akka anak ni si Hinnom. Asa unang tarbahin manangise be, pabaloson anakna manang buruna sian api laho mamele tu Molok. Dipaholang dahuhut hoda, akka naniapus ni akka raja sian Juda pasahaton tu mata ni ari sian labuk pitu lahu bongot tu joro ni Jahoba, tukan bilut panganan ni netan melek ni halak parhalado na maringan di akka alaman. Alayang guhureta ni mata ni ari ditutung dei di bagasan api. Dilohai raja huhut langgatan aka na di atas tarup ni bilut pargijang ni si Ahas. Aka na pinauli ni aka raja siya Juda. Tole langgatan aka na pinauli ni si Manase. Dina dua alaman ni Joro ni Jahoba. Dangadok tinggal di sinang gosada. Jala si Rabunai disirsir hodo tu sungai Kidron. Tole tabak akka na diadopan ni Jerusalem, tukat siamun ni dolok hamagoan. Akka na pinauli ni si Salomo raja sian Israel di sobaon Astarot. Bias-bias ni halak Sidon dohot di Kamos. Bias-bias ni halak Moab dohot di Milkom. Bias-bias ni halak Ammon luhut nai di Ramoni raja Ido. Ipanggolhon uhut aka tiang panob-panobaon jala ditaba aka sobaon Asera jala digohi hajong-jongan nai dohot holi-holi ni halak namate ima sahatna urian itu hata hamuak kamang dohot akka inanami ang dihita sa luhutna na hinaholongan di bagasan goar ni Kristus Jesus atau ngo kita nungaing marsaor itong atonga ni parmingguan alay tapatupa siyan bagas tabi gabi bagas tabi ma kamang akay nang taparhatupot gabi bagas Joro laho marsaor, laho mamuji pasangapon, gowar ni debata. Roma langgatan para jamitao ni tubagas tabi, marsaringar akaedde, marsaringar hata ni debata, marhite epistel dohot evangelium, tubagas tabi. Gabe parsauran na badia. Gabe koinonia niakka na porsea tu debata di bagasan Kristus Jesus.
alani kana masa da benuai. Nian saya taigil tabarsita saya tahalomoho do dumenggan marsaor di gereja di bagas joro songon pamatang ni Kristus. Alaniak kana masa da penungaing. Nian atong torop sianak kadongata naro tu parsaoran para mingguod di gereja. Alay hita manang piga-piga dope naikos say marsaor patupa para mingguon sian bagas tabi. Akamangak kay nang sadarion Minggu Reformasi marningot reformasi na pinatupa ni Amata Martin Luther na sa itaingot ganuk taon di 31 Oktober tongon na tuari. Jala Huriata naksadok Huria na masuk tu horong sekber mengangkat topik mingguon ima reformasi spiritual. Hai baruon ni partodion reformasi spiritual asa mulak tu ojahanna partodioni asa mulak tu ojahanna nasitong partodion niaka na porsea tu debata marhite Kristus Yesus. Reformasi spiritual marlapatan laho payason paulihon mengembalikan paulakon memperbaharui mentransformasi bahkan ikon mulak muse tu dasorna. Martin Luther madok back to Bible mulak tu ozahan ima hatani debata ikon mulak tu ozahan nasasitongna partodioni ikon adong muse hai baruon ni partodion asa unang gabe lamdao asa unang gabe lam lari sian arti nasasitongna untuk tidak lari dari esensi yang sebenarnya. Ima partodion asa gabe badia ala persaoran nabadia ala napi narbadiaan ni debata songonido huria ito katongan ni fortibio nakamangak kainang huria nasay toktong dipai baru diperbaharui ditransformasi jalan nakolat tikin awarfu diobe Mamuka tahun 1940 itu teolog terkenal Calvert dengan istilah Ecclesia Reformata Semper Reformanda. Gereja yang selalu harus diperbaharui, dipai baru, alai ikon mulak tu dasorna nasitong. Asa sai polin, asa sai badia, asa sai uli torus hobar tulomoni rohani debata pangajarion turuas ni huria unang gabe manibil sian hatani debata unang gabe lumlam pangajarion di huria naikos sahat turuas ni huria partodion na pinay baru alay pinay baru di bagasan dasor na sitong
ima di bagasan hapor sehaun tu debata. Akamanga kainang olo masuk kita tuturpuk perikop di minggu tasadarion. Nyan seheran nagumajang jahota ala unur-unur di padar di perikopon kronologis aha napi namasani Josia dalam laho patu pahon hai baruan mentransformasi perseoran ni alak Israel asa dengan muse meradopun debata. Siap buku nabadiaon dan sejarah Alkitab dapat tita doa kamang ra dang dapat tu pikirata ima keberadaan ni Raja Josia idok rajaon tubuh di tahun 640 lalu adorak so Masehi adorak so Kristus jala luar biasa nak kamang walu tahun dungi ngagabi raja ibana. Di usia 8 tahun, Josia sudah menjadi seorang raja. Di masa kanak-kanak, mungkin saat ini, dia masih mengecam pendidikan kelas 2 sekolah dasar. Tetapi sejarah Alkitab mencatat dia sudah menjadi raja. Josia nomor 8, debatado manggurupi. Tuhan yang menopang. Debatado madongani. Sian pangalapation ni kuari maraka mangak kainang gabe dapot tita bohai bana laho mangarazai. Arajaon na balgay. Harajaon di Israel Selatan ni. Di umur ng 8 tahun ni. Akamangak kainang iluwas debatai bana 30 tahun mangarajai. Harajau ni jala gabe dapat titama di masa ni Raja Josia anak ni Raja Amonom mula muse hai baruon mula muse hapolinon ni bagas joro ni debata marhite reformasi Josia. Ibu kadaya kamang ada rasa terpuk tahun malah tajaha di 2 raja-raja 22. Ima para zolo nasi nuruna juara bagas sapan manopot situ animalim Hizkia laho mamareso aha sasitong nga namasa di bagas joro aha na ngadong di bagas joro inu aing akan naniulan ya kasituan natorok. Las di sido akamang dapot sa marhite malim Hilkia uku parpadanan ni debata dohot alak Israel nasai kotoktong majaga habadiaon ni parngoluon habadiaon ni bagas joro habadiaon ni parsaoran tersurat di buku parpadanan ni. Lausido akamanga kainang di pai baru musai parpadanan ni. Sian ayat sada satu ayat tolu di sido tarida di turpuhon. Jala laos di sido akamanga kainang dimulai Raja Josia reformasi. Sudina sida majaha buku parpadanan ni. Jala sudina sida mangolopon. Sudena sida mangudukon parpadanan ni. Kabita ingot akamang parpadanan na pinasahat ni Joshua. Waktu halak tua-tua ni Israel di hati-hai. Nang gudang manibil malatajaha di Joshua 24 ayat 15. Proklamasi Joshua. Na saya totong madok alayang goau dong aku sabagas. Ikut jauh badoluan amin. Manang naisip di oloi hamu, manang debata dia pe di haporse hamu iut tonomu, alayang goau dong aku sabagas ikut jauh badoluan nami.
Yosia memulai reformasi itu dengan mengingatkan kembali apa nazar, apa janji yang telah mereka nyatakan kepada Allah untuk tetap setia mengikut Allah pencipta segala sesuatu. Akamangak kainang mulai sian ayat 4 sahat tuai 14 aku jahan akaning unur-unur isima napi nama sani Raja Yosia sada-sada apalah sudah dipaya sibana sudah di hari-hari wana nasa sitong sudah diuras sibana nama baen gabe soba diabe bagas joroi molo taida sada-sada kamangak kainang lobi sia 12 ulaon na pinatupanay bahkan dakolat di bagas joroi ngasahat do tuhuta na humaliyang dalan manguras payason paulakon mereformasi habadiaon ni bagas joroi taida sada-sada kamang takapala saya unur-unur hudok sude taida diuras dipaharuar siat joroi sude ula-ula akan apinauli dibal dohot sobbau nasera laos ditutung aroa nangpe di kuari nasida bagas coro alai nunga dipakai nasida bagas joroi gabe panobaan tubal tu sobbau nasera imana parjolo diturpuhon pitor ditutung diabolokon Raja Yosia asa unang ramun bagas joroi datuk pakeon bagas joro ni debata parmianan ni debata haroro ni debata gabiadong debata na asing debata bal debata sobaon asera disi ido bain na pitor ditutung Raja Yosia dohot mga bolokon akagana-ganaan na asing dope. Dungi di paijur ribana dia memberhentikan paijurhon na manutung akadaupa. Aroa ngatong koda ngaka praktek parugamon nasai manutungnya kadaupa. Danged debe daktangi yang beri pasahat tu debata. Alai ngado ngaka praktek panutungan nama ralo tulamoni rohani debata ido baina di paijur di stop diberhentikan praktek seperti itu nama ngihut akamang diulai bana lahu mangalohai merobohkan akka bagas nasositong be ternyata bagas rumah Tuhan ketika itu juga sudah dipergunakan maaf untuk praktek-praktek pelacuran. Bahkan seperti yang terkenal saat ini ada praktek-praktek LGBT di sana. Ada laki-laki bersama dengan laki-laki. Dohot akka boru-boru pertonun na asing. Nama ralo tulomoni rohani debata. Dungi diuras jala dilohaya katabak. Nama ngihut mangaramuni na targuar tofet di hati-hai ima inganan par sobaon lah mamilehon akada danak tu sobaon ternyata kamang ditopet di hati-hai boy do masa saya kadipilehon songo pilih situ tuhon akada danak tu debata gana-gana nasida na dihapor siya nasida ro boy parohon ragamnya kapasu-pasu songoni nang paholakon gana-ganan sian akahuda mangalohai sudah akalanggata dibilut ni ahas dohot na pinauli ni si Manase gazang ngayak kamang akay nang torok na ka praktek peribadahan naso sumanibe mangaramuni dohot akatabak di Jerusalem na pinauli ni si Salomo bias-bias di Sidon dohot di Kamos dohot akka na asing dope dungi diponggolhon akka tiang
panubaon tuaka sobaon asera. Sudina ya kamang dalan laho payason dalan asa mulak muse habadiaon ni bagas joroi. Reformasi Josia tujuannya yang utama adalah untuk membersihkan, mengembalikan fungsi rumah Tuhan kepada fungsi yang sebenarnya. Ai bagas joro ola ninganan permianan di debatadoi. Dangadong disi permianan na asing. Dangadong disi akka sobaon dohot akka gana-gana dohot dewatabal dohot akka situtungon bahkan praktek-praktek pelacuran dohot akan asing. Holan laho inganan permianan persobaon ni debatadoi. Jala songonido akka mangak kainang sahat tutikyon gereja huria natahaporsiai di Pauli jala di pajongjong di atas ojahan nahot ima Yesus Kristus sada ayat siat turpuk epistel tanak kaning di ayat 10 sadai di dok daidang terpauli ojahan na asing dukon ninang ojahi ima Yesus Kristus Yesus do ojahan ni huria jala huria gabe pamatang ni Kristus itu ngatongan ni portivion. Huria manang gereja gabe inganan nabadia ala disido miat debata. Gabe inganan persauran ni akan nabadia na pinarbadiaan ni debata. Disido isini hata haprosyaw tayak kamang ponggol paltuluhoni. Jala adong sada huria nabadia. Huria hatopa ni akka Kristen akka nabadia. Nabadia mahita tutu. Allah diperbadiai debata. Inganan nabadiai ikos saibadia. Jala diturpuhon luar biasa gerakan natung maul. Na pinatupan ni Raja Josia untuk mengembalikan fungsi yang sebenarnya daripada rumah Tuhan. Reformasi Josia mengembalikan apa yang sebenarnya fungsi dan apa saja yang bisa terdapat di rumah Tuhan. Akamangak kainang itu 21 Oktober nataingot natuari mamuka sia tahun 510 itu di sido gerakan reformasi na luar biasa. Na pinatupan ni Dr. Martin Luther. Sasitonga tangadong di pikiran ni di benak ni Martin Luther laho pajongjokon huria na asing asiksian huria Katolik nadong di hati hai. Luther tidak pernah berpikir untuk memunculkan sebuah aliran atau bahkan gereja yang baru. Kepercayaan yang baru, dogmatika yang baru, alai dicoba ibana paulakon, tu hadirion nasitong, tu habadiaon nasitong, taringot tu parhuriau ni. Di masa ni Paus Leo di hati hai memang akamang di sejarah gereja yang membutuhkan dana yang besar untuk membangun gereja. Lalu dengan keputusan mereka ketika itu bisa membayar dan orang-orang yang membayar banyak dosanya diampuni dengan surat indulgensia, surat penghapusan dosa. Ido sasitongan asosiat rohani Martin Luther, ido benda debatupa reformasi dengan menempelkan 95 dalil di gereja Wittenberg ketika itu. Gerakan itu sangat mengganggu pimpinan-pimpinan gereja ketika itu. Bahkan Martin Luther mendapat hukuman yang berat. Dan mulai dari saat itulah juga muncul gerakan yang kita sebut dengan gerakan Protestan. Luther ingin mengembalikan gereja kepada dasar yang benar.
Beliau mengatakan kelepasan pengampunan dosa tidak akan pernah bisa dibayar dengan uang. Lalu muncullah dengan istilah sola fide, sola gratia, dan sola scriptura itu. Sola fide, manusia hanya bisa diselamatkan karena iman. Sola gratia, manusia hanya bisa diselamatkan hanya dengan kasih anugerah Tuhan. Dan sola scriptura, diselamatkan dengan firman Tuhan, tidak dengan uang. Ido napina tupana reformasi. Asa mulat muse tu ajaran nasitong. Back to Bible. Mulak tu hatani dewata. Na tersurat di buku Nabadiyai. Laus disima akka mga kainang muse. Reformasi di parata-rata. Ai ikon badiado huria. Ala badia huria gabe badiama nang akka naro. Laus isido mingguta sadarion paingoto tuhita marhite topik reformasi spiritual. Mula ma tu habadiaon napi natupan ni demata. Ala niak kamang molo marsaur hita di bagas coro ni demata. Inganan parmianan ni debata, iko badiadoi. Taksiramunan hata ni debata, taksiramunan bagas coro ni debata, dang bayano nakapraktek na sudenggan di bagas coro ni debata. Ai pajupang dohot debata hita di bagas joroi. Amin. Martang yang mahita. Mauliati ali Tuhan di hatam nang saur di hami. Hitung-hitungan ni parsauran nami di minggu sadarion. Dinabui hupatupa hami parmingguan di bagas nabibi. Jalang saat hatam tu hami marhite jamita di bagasan minggun. Hatam marhite gerakan reformasi na pinatupa ni Josia napasom. Na di donganammu. Na di urupiho lahu patupahon. Hai baru ni paulak ko tudasor na sitong muse. Di urasiwana bagas joroi. Ilohai akan na sa sitong. Di paulak muse tupungsi na sa sitong nga. Ima bagas joro ni debata. Tolhas buido sudut na diulaiwana Tuhan. Gabi mulak habadiaw ni bagas joroi. Marhite reformasi na pinatupanay. Gabi mulak tu dasor na sitong. Tu habadiaon na bagas joroy. Songonima di paingoto tu hami Tuhan. Lasa toktong mabay badia bagas jorom. Marhite na hujaga hami tong habadiaon nami. Ditikiro marsaor nang di bagas jorom na badiyay. Ay kobadiado bagas joroy. Ala inganamu deh, iko badiado huriyai, badiado garejai, ala pamatang ni Kristus na badia doi. Jala gabiro hami marsaor, jala huparhato potami, parasoran ni akada badia doi ala di parbadiai ho. Azari mahami Tuhan toktong nang majagahon akka habadiaon nami di perdalanan ningolo nami. Mauliante ma Tuhan di hatam azari mahami, mangulahon parguguy makkanguluhoni kardumubi akka salhut akka ruas di huriam na marsaor de penungaing di bagas na marsada-sada tak tarbayen rotu bagas joro ala ni namasa di pandemi covid 10 yaun alai unang alang holong ni roham ulang alang asini roham toktong na majagai dohot mamasu-masu nasida atong hupasahat tami masaluhut na karwas ni huriam. Na marsaor nuaing di tengah-tengah ni parminggunon. O matoktong na madongani. Jala mamasu-masu nasida saluhutna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tajak koma hata nito hata. Marede mahita lasuhutma papungu pilihan. Pilihan na tapapungu tapasaha may. Marhite akka situa wekta. Manang tu sekretariat ni huriata, manang bui ma di transfer tu rekening ni huriata, marede mahita.
Lukas ni roha doa di mulutku, Toto ni rohaku, mau lihat Lukas ni roha, mari nolong ni Tuhan dia. Mau lihat Lukas ni roha, mari nolong ni Tuhan dia. Mardame jala sona dumulutku, dirohaku, mardame jala sona dumulutku, Toto ni rohaku, mau lihat Lukas ni roha, mari nolong ni Tuhan dia. Mau lihat Lukas ni roha, mari nolong ni Tuhan dia. Tatangnya koma peleata alide bata amanami na di Banua Gijang hodu haroron ni saluhut silehon lehon na denggan dohot nasa uli basa nama uli utus upasahat tami masian na nelehon mitu hami pelean nami tuho say jalo may gabe uap na husus di jalom pasu-pasu may jalar ramoti asa huparahasya kami pelianon pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali aman namin na di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmo, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaun songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasorhon madamena tutodim amin. Selamat hari Minggu ma di ita saluhutna.